a show we've got lined up for Fydd them. hi'n raglen neis, dwi'n meddwl. Sôn am neis, mae Donna Edwards yn dod i gael sgwrs efo ni. Donna Edwards. Actores ydy Donna, wrth gwrs, ac mae hi'n dod o Ferthyr Tydfil yn wreiddiol. Mae ac yn hyfryd gan mi. Dwi'n meddwl bod hi wedi dysgu Cymraeg. Dwi'n meddwl. Na ni jecio. We will ask her. Na ni jecio. Rwan, mae Donna yn actio ers oedd hi'n 40 oed, 14 oed. She's been acting since she was 14. Ac nath hi actio mewn ffilm gynta o'r enw Off to Philadelphia in the Morning, sef hanes Nia Parry. Nath ysgrifennu y gan Myfanwy. Myfanwy, ie. Ti'n gwybod Myfanwy yn dwyt? Yes. Wel, Donna oedd yn actio y Myfanwy ifanc. Ti'n gweld? Right, ti'n gweld. Reit mae hi wedi bod yn actio yn Pobl y Cwm, Brit ydy hi yn Pobl y Cwm, ers blynyddoedd, ac enillodd hi 2 BAFTA am actores orau, Best Actress, yn Tair Chwaer a Belonging hefyd. Da iawn. Mae hi wedi actio yn y llwyfan, felly lot o waith gwahanol i gael sgwrs efo hi. Hei, mae'n ddiddorol hefyd, mae hi'n llysgenad. Do you know what a llysgenad is? Llysgenad. Ambassador. I Mencap. Felly mae hi wedi bod i Lesotho. Lesotho? Ie, fydd hwnna'n. Le mae Lesotho? Yn Africa. Yn Africa. Yn Africa. Lesotho. Yn y de. Cool. Felly gawn ni sgwrs gyda hi am hynna. Ie. Hyfryd, reit wyt ti'n barod, Matt? Fi'n barod. Wyt ti'n barod, Matthew? Barod. Right, this is so easy for you. Rwy ti'n, wyt ti'n, we go over this trwy'r amser, you are... Rwy ti'n, you are, wyt ti'n. Are you? Are you, yn union. So, throw some sentences at me yn defnyddio hwn, neu brawddegau neu cwestiynau. Rwy ti'n actores. Lovely. Rwy ti'n actores. Da iawn. Mewn Pobl y Cwm. Rwy ti wedi? Yn mewn. Back to this. Yeah, I know, sorry. Aren't we? Lapse of mewn. Oh, I'm so sorry. Yn Pobl y Cwm. Rwy ti'n actores yn Pobl y Cwm. Da iawn. You're an ambassador for Mencap. Rwy ti'n ambassador? Llysgenad. Llysgenad. Good word. Yn mewn. I. I'm so confusing. For Mencap. It's all those little words, isn't it? I Mencap. I Mencap. I Mencap. For Mencap. Ardderchog. Okay. Reit ydy dal yn nesa? Nesa? Ers faint. Yeah, beth How ydy long? Yeah, ardderchog. So, ers faint and ers pryd, you can use them in the same context, iawn. Ond ers faint, literally, since how long? Since how long? And ers pryd, since when? Since when? So, maen nhw'n debyg iawn, use either or. Both are correct, I So, ers faint. yeah. Ers faint oed ti'n actores? Yeah. Neud actores? Actores? Actores, No, just that's okay. ers faint wyt ti'n Ers faint oed ti'n actores? actores? O, ers faint wyt ti'n actio? Oed ti'n actio? Since- Actio, that makes more sense Yeah. to me, yeah. Ers So- pryd oed ti'n... What's ambassador? Llysgenad. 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 Ers pryd oed ti'n llysgenad i Mencap. Yei, Diolch yn fawr. Beth am i ni wylio Donna Edwards?